Saib me nyuam nyuj ua si ua kev lom zem na, ib tug me nyuam nyuj nyiam nrau tshaj plaws thiab kuj paub kub thiab na tus no. Hum cab txog twg nrau tag nrho lawm, twb sam sim tab tom nrhiav me nyuam nyuj coj mus tua nyuj nrau ces tshuav tej tug zoo zoo no ntag na. Ntsis pliaj nyob siab ntshua pob saum no na. Kub ib nyuag nthuav zog no ces kub kuj haum haum kawg thiab. Nyob kiag qhov no, ntsis pliaj nyuam qhuav coj mus tso nrau los yeej lawm thiab. Tus no tsis muaj yim pob ntseg yom. Yim nyob kiag qhov no, yim qwb. Yim nrab qaum kuj dhau pog nram pob ntsag no. Cov nyuj nyob qhov no mas tsis tsib tab sis tshuav txawj heev no. Nyob peb nti hais ib xib no mas lawv nyiam tiag tiag. Tus no mas yog raug los pwg tuab heev lawm. Tes taw zoo li qhov nej pom no. Tus no tsis yog phaj me me thiab na. Qhov nej pom no, nyiam nrau tshaj plaws, cab txog twg nrau tag nrho thiab. Khib dwb thiab tawv tiag tiag na tus no. Raug me ntsis me ntsis thiab tsis lam khiav lawm, yog tau nrau ces cuag ntiav xwb thiab ntag na tus no na. Thaum cov nyuj yim phem phem mas nrau ua si mas yeej tau piaj tag li, tiam sis nrau kiag luag ces sau kiag ib kob nyiaj thiab npav mus nrau luag cov zoo ces nws tsis khw noj lawm. Saub li tus, saub li tus mas nrau ua si mas yeej tas li. Tiam sis twv nyiaj kiag, yog peb twv peb sab nraud ces yeej, yog sau kiag lais xij sau kiag ib pob thaum twg ces poob ntag. Kub zoo li qhov nej pom no ib dos thiab ib me nyuam xib ntau li ntawd thiab ntag, qab kub mus. Yus tus yim phem kiag twv nyiaj ces yeej tsis tshua mab cai heev. Nyob ntawm lub zos Noom Khiam ntawm Noom Hej no na, tej nyiam no tuaj saib na. Lub yim hauv pliab yim caj qwb thaj mab das na, tsis tib na. Loj na, no loj ntev thiab na, qhov me me, tau nto nyuj los ces nrau thuaj pais thiab na tus no na. Tus no cab pem tshav los.